Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Uani unamminermi malinnaaffigissassagut Chile aamma Peru isaanissaminnut maannakkut piareerput. Uani unamminermi dommeriusussat Brasiliaminngaanneersut Rosa Adriano aamma Megales Daniel siulersortigalugit uani unammisuusussat iseriartussapput. Maannalu Chileminngaanneersut iseriartorput. Chilermiuni immaqa maluginiagassat ilaanniinnerupput nummer 4, Erwin Fussmann, taavalu nummer 6, Pablo Baeza, nummer 17-imillu kiatilik Rodrigo Salinas, pingaaruteqarluinnartut. Taavalu unammisussat iseriartortut aajukua Peruminngaanneersut. Peru assammikarsarnermi nuna tamalaat unammisarneranni siuarsimanerpaanut ilaanngilaq, misilittaakinnerumaat ilagivaat Panamerikamiut pissartanngorniuttarneranni. Isikkamik arsaannermi VM-ertuni malinnaasut takusimassavaat Perumiut isikkamik arsaatillaqqissukasiugaluartut taanna pitsaassuseq assammik arsartartuisa suli angusimaqqajanngilaat. Chilemi arsartuusussat maanna siulliullugit ilisaritinneqarput. Nummer 2, Sebastian Carvalho. Nummer 4, Edwin Perumiut maluginiarsinnaavarsi nujaat aamma pinnguarineqarsimapput. Aap. Soorluuna aamma kalaallisut traditioneqartut tassa ileqqutoqqat. Unammeqqaarnermi nujaat pinnguarineqaqqaartarlutik. Aap. Kisianni ukua suli ajornerupput, unammeqqaartarput taamatut unamminerup tullia. Aamma nunat allat eqqaamaniarpakka aamma taamatut ilaat traditioneqakujuttarput. Ukua Chilemiut arsartui ilisaritinneqartut atii isiginnaareerutsigit, takujumaarpagut, Perumiut arsartui. Arlatsissamaataanni aqutseqataasut ilanngullugit ilisaritinneqareermata maannakkut tulliullugit Peruminngaanneersut maanna ilisaritinneqalerput. Anføreriat Eddie Velarde siulliullugu ilisaritissinnarlugu sinneri maannakkut ilisaritinneqarput. Tassa uani puljemi gruppe A-mi taaguuteqartinneqartumi Cubamiut peqataasussaajunnaarnerat pissutigalugu, oqaatigisinnaavarput kalaallit ingerlariaqqinnissaat eqqarsaatigalugu naliliinermi eqqaamasariaqarpoq. Chile immaqa Cubaminngaanniit assoroortitaangaatsiartussaasimagaluartoq, unamminerit aallarniutaasut aqqusaartorpaat imatut unammillerneqarujussuassanatik. Qularnanngilaq unamminermi kingullermi, puljemi unamminermi kingullermi Argentinamut taanna unammineq sakkortoortatuaassaaq Chilemiut unammisaqattaarneranni, taamaattumik semifinalimut killikkutta imatut timikkut unammillerneqangaatsiarsimanissaat malunniusimanavianngilaq. Daniel Magalhaes aamma Rosa Adiano dommeriusussat ilanngullugit ilisaritinneqareermata aamma dommerbordimi aqutsisooqataasut ilisaritinneqareeriarmata taava inuiattut erinarsuutit appineqarnissaat piareerpoq. Kingullermik Panamakkimiut unammersuarmata sølvinnattuusut Chilemeriut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat Perumiut maannakkut inuiattut erinarsuutaat appinneqarpoq. Inuiattut erinarsuutit atorneqareermata taavalu unammisuusussat imminnut ilassereeriarpata Chilep Perullu unamminissaat aallartissinnaanngussaaq. Una aamma Chilermiut stregerisartagaat Marcos Uneto uani takussavarput arsartinneqarumaarnersoq. Suli takunngilarput ajoquseqqalaarnera peqqutigalugu. Ilimanarsinnaalluarpoq. Angillunilu nukittoqimmat unamminerni aalajangiisuunerusunut sipaarneqarsimassappat ippigisaqalaarpat tupinnarpallaarnavianngilaq. Ippassaq aamma unammineranni Chilemiut takutitsilluartortaasa ilagivaat nummer 19-imik kiatilik Daniel Ayala. Anginngikkaluarluni assut sukkavoq. Arsaq sukkasoorujussuarmik aallarsaassinnaavaa ippassaq assersuutitsiarparput immaqa soorlu Miilo Rosing arsamik aallarusseriasaallaraangat ippassaq sukkasoorujussuarmik arsaq siumut ingerlateriasaarlugu takutitsivoq. Suu. Immaqa aamma assersuunneqarsinnaalluarpoq Danny Brandtimut sallu. Sukkasoorujussuaq. Chilemiut qiviareeratsigit imatut Peruminngaanneersut arsartumik immikkuullarissamik pingaarutilittut suli maannamut takusaqarpiannginnatta takussavarput iligiittut suleqatigiissinnaanerat uani unamminermi qanoq ingerlajumaarnersoq. Uani talerpiata tungaanut fløjimiittuat Paesi. Aqanerma Paesa. Pablo Paesa. Måleriallaqqittorujussuuvoq. Taartissaalu aamma ila eqqaariikkat Daniel Ayala. Aamma sukkasooq aamma måleriallaqqittorujussuuvoq. Fløjigissaarput saamiata tungaani aamma nummer 2, Sebastian Ceballos. Aamma pissinnikkaarujussuuvoq måleriallaqqillunilu. Assut ilummungaatsiaq pissittarpoq. Isertitseriarnissamut periarfissinneqaraangami. Joo. Sinaaniittugissaarput aamma Chilermiut. Peru siulliulluni arsamik uani unamminermi aallartitsisuuvoq. Maluginiarsinnaavarput Perumiut anginngillat. Aammalu nerinnattorsuunngeriaramik kiilut assigiinngissutaasut pissutigalugit appakaanniartarnerat Perumiut ilungersunalaarsinnaassasoq naatsorsuutigereersinnaavarput. Suu. Taanna Victor Donoso. Chileminngaanneersoq mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Uku nikereersoq eqquinnarlugu. Aap. Akiatungaanilu torrallalluinnangajappaat Perumiut. Sakkortunngitsumik Aaron Fussmann isertitsivoq, isertitami siulleq. Kisianni soorluuna asseriarneqarnermini aarngilisiallanneqartoq takanna naani patissimalaarpaa kisianni annertunerusumik aarngilisimagunannginnami ingerlaannarluni aajuna, asseriartuata naavisigut eqqoramiuk. Suu. Soorluuna aamma nammineq piareersimaffigivallaarnagu. Malunnarpoq Chilemiut sukkasuumik saassusseriasaarnissaat assut sillimaffigerpasikkaat maanna unamminerup aallartinnerani. Arit. Peru isertitsisoq siulleq. Carlos Vélez, Carlos Vélez. Isertitseriarniartarnerat ilungersunangaatsiartussaassammat Peruminngaanneersut. Isertitat tamarmik nuannaarutigineqangaatsiartarniarunarput Perumiut. Suu. Eqqarsaatigalugit. Pablo Paredes. Målmandip aquinnissaa utaqqilaariarlugu inissilluinnarlugu isertippaa. Aammalu torrallaavillugu takugamiuk siuartoq. Paredes aajuna siuajaarami taamaalilluni Carlos Sergio. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Salinas målip napasui eqquinnarlugit. Chilemiut sukkasuumik saassusseqattaarnissartik anguniassagunikku utaqqikatannaveersaarnissaq taanna eqqaamasassaasi ilagissavaat. Suu. Aatsaannguaq Paredes sassajaarpallaarmat ingerlatiinnaavik Perumiut isertitseriarnissaminnut periarfissinneqarpoq. Pablo Paredes aallarussigaluarpoq 3 metertinneqarlutillu. Fussmann, Salinas, Fussmann, stregimoorlugulu isertippaat. Nummer 9, Javier Frelih. Naggataa ilai taajuminaalaartarput. Minutsit tallimat ingerlaneranni katillugit isertitat tallimat. Tunoqquteqqugaluarluni ilani naveerpaa. Aap. Malunnarsereerpoq maanna unamminerup aallartimalaalernerani Perumiut Chilemiunut sanilliullutik teknikkiissorsuunngillat. Suu. Nummer 11-mik kiatilik Peruminngaanneersoq Renzo Cifuentes. Ilani ujartorpasittorujussuuaa. Titarnerup killinganinngaanniit Carlos Vélez uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Chilermiut arsaq ingerlaarterujoorpaat. Fussmann. Attorneqarpallaarnanilu pulavoq. Isertillugulumi. Aallartinnermi måleqangaatsiarput. Suu. Måli arfineq-marluk. Assersuinertik Chilemiut maannamut tamakkiisumik suli iluatseqqannginnamikku. Suu. Titarnerup killinganiittoq. Nummer 4 kiatilik Carlos Feliz. Tunineqanngikkaangami nammineq nikerarnermiut ilani appakaateriarnissaannut periarfissiutillattaagamiuk. Salinas. Salinas assut pikkoriffiigamiuk ilani nassaarillaqqillugit. Taamaattoq titarnerup killinganiittoq tunigaluarpaa. Nammineq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Arsap tungaanut aallaraluarpoq kisianni arsaq iserpoq. Rodrigo Salinasip uani unamminermi isertitaa siulleq. Aajuna illuatungaanut aallareersoq aallariarfiata nalaanut iserteriaraluarpaa. Nujai isiginalaartorujussuuvoq. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq arriitsunnguamik. Joo, aamma. Tunioraanniartuusaarsinnarlutik. Perumiut. Periarfissarsiorusaartaramik Diego Lopez. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Peru sisamaraartillugu. Målimiittuusup kukkuluttornerata kingorna arsaq sapangitsooramiuk. Chilermiut periarfissarsiorput. Peru assersuilluaqaa uani. Chilekkut periarfissarsitinngitsoorpaat. Kisianni unamminerup aallartinneraninngaanniit takusinnaasatsitut timimikkut assigiinngissuteqaalummata Perumiut nerinnattorsuunngitsut Chilemiullu nukittorpasissut arlaqartut taamatut kiilutigut assigiinngissuseq unamminerup naajartornerani malunniutileriaannaavoq. Misileraagaluarput Peru. Felipe Barrios. Chilemiut arsartumik ilaannik paarlagaassallutik maanna piareersarpasipput, maanna nummer 5-imi kiatilik Elias Ojason isertinneqarpoq, isuatungaani arsartuusartoq. Nammineq iserteriaannavissinnaagaluarlugu tunniukkamiuk. Immaqa aporneqalersoraluni tunniutipallakkaluarpaa. Suu. Una qeqqaniittuat Peru anginngilaq, mikisunnguaq ilani periarfissarsiulluaqattaarpai. Kisianni tassa malunnartorujussuuvoq pikkorissusaat nikinganerat. Aap. Oqitsunnguugamilu Soorlu sianiginalaassasoq ajattooraanni minutsini marlunni aamma naleqarsinnaammat. Arit. Malittuinnarnik sisamanik isaatitsisinnarlutik Perumiut kingullertigut iserteriarniartakkatik iluatsinngitsooqattaarpaat. Maannalu Chilemiut Elias Ojasoornertaat uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Chile arfinileraarpoq. Perumiut arsaq ingerlaartippaat eqqissivillutik. Soorluuna aamma Chilermiut målmandiat Johan Korpus kissappasittoq. Aap. Tassa takusinnaavarput uani unitsitseriaasoqarnerani oqimaassutsikkut nukittussutsikkullu assigiinngissut malunnarsivoq. Chilemiut ajornartorsiutigivallaarnagu Peruminngaanneersoq ilungersorpasikkaluaqisoq. Suu. Unitsippaat. Dommerip talini kivippaa. Fløjiminngaanniit. Attoqillattaqattaarnerini annaattaqattaarpai. Aap. Kisimiivilluni aajuna nummer 77-imik kiigatsilik Victor Donoso. Isertitaa siulleq. Perumiut aatsaannguaq arsamik ingerlatsigaluarnerat sivisunngilaq. Suu. Malunnarpoq arsarneq aallartinnera sakkukitsunnguuvoq, suli minutsini marlunni anisitaasortaqanngillat, dommeri soorluuna immaqa isiaarpallaarsimammat. Aap, taanna sakkortuuliornerup kinguneraniunngilaq. Suu. Paarlaassinerliornerup kingunerinnaanik minutsini marlunni anisitaavoq Carlos Velez. Taava takussavarput Chileminngaanneersut arsartumik ataatsimik amerlaneruneq qanoq ilillutik atorluarniarneraat. Målmandip tigulluartorujussuuaa. Kisianni susoqartoruna. Talini annersimmaa arsap eqqornerani taliata uteriarneraniorpasippoq aajuna. Suu. Aap. Tassa målmandi immaqa annerpaamik taakkunuuna skadertarput, eqqorteqattaartarnerminni. Målmandi arlariit takusareernikuuakka ikusimigut anniartartut ilaallu tabertiteqqaarlugit unammisarlutik. Immaqa målmandini ulorianarnersaavoq taanna skadersinnaanermut. Perumiut maannakkut tunioraannartik ingerlateqqippaat, suli minutsi ataaseq sekundillu 15-it arsartumik ataatsimik ikinnerusussaapput. Taamaakkaluartoq Chilemiut sassarterniarnerunngillat, utaqqerujuinnarpaat, aamma toqqaannaq unammillerniaqattaannginnamikkit Chileminngaanneersut arsaq sanimut ingerlannerullugu, Peruminngaanneersut tunioraammata imatut isertitseriarnissamut ulorianarsivissorneq ajorput ungataani arsartuusut. Suu, Chilermiut aamma malunnarami sassarfigisaqattaaraat. Fussmann isertillugulumi. Isertitami pingajussaat. Nummer 4, Erwin Kreutzmann. Minutsit 16-issaat maannakkut ingerlasoq. Tele arfineq-pingasoraarpoq, taavalu team timeout Perumiuninngaanniit piumasarineqarpoq. Suu. Escuchamos, tranquilo. Chicos, en ataque, punto fuerte de ustedes está aquí, porque hay un desdoble con el cruce y Jean-Pierre, así también está moviendo mucho la defensa. Entonces, tanto Renzo con Diego están moviendo la defensa porque están aprendiendo a atacar aquí cerca. Entonces, el pase está en profundidad para este lateral, y este lateral lo quiero ver más explosivo para poder opción a Butrón. Butrón, por fin está rectificado muy bien. Hay que meterla nada más, pero el rectificado está bien. Hay que meterla. ¿Entendido? En defensa, ¿sabe dónde vienen los goles? Cuando nosotros nos desacomodamos en defensa, ¿se dieron cuenta? En los cambios nos cagamos porque estamos desordenados. ¡Ey, ey, ey! Este es el Perú del Sur, carajo, dale. Una aatsaaginnaq eqqaatsiarparput, Perumiut saassussineranni arsaq sanimooqattaarlugu ingerlammata ulorianarsivissoqattaaratik, uani talerpiata tungaaninngaanniit siumuinnaarnerusumik saassussinnarlutik periarfissarsiornissaat sungiusaasuata arsartuminut piumasarivaa taavalu asseriarneqassappat una siumuinnaq saassusseriartussaq nummer 4-nerusassanguatsiarpoq. Nummer 8-mi kiatilik, siumuinnaarnerullugu saassusseriartarnerani suat tungaaneertoq nummer 33 kiatilik periarfissarsiunneqattaassasoq sungiusaasuata eqqartorpaa taavalu assersuinerminni assoroornerusariaqartut sungiusaasuata eqqartorlugu. Suu. Nummer 6 misiligaluarpoq Diego Lopez. Aammalu assersuaavillugu nujaminik. Aap. Nummer 16, Fabricio Ruarejue. Aap. Atia taajuminaappoq assut. Suu. Matut taasannguatsiarpaa Juaregi. Juaregi. Assut taanna nummer 19-imi kiatilik sukkavoq Chilemiuninngaanneersoq aatsaannguaq siumut aallaruteqqaarnerani aallarullualaajukkaluarpaa. Suu. Edwin Forsman uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Naa, nummer 44, Aaron Cordina. Cordina. Massakkut isertitsivoq. Aatsaannguaq misiligaluarpoq taarserlugulu. Ippassaq Aaron Cordina isersimarpianngikkaluarpoq kampip naajartorneranili unammineq aalajangereernerani inisseripajaarnerani iserpoq. Marlunnik paarisaqarluni Aaron Cordina. Assersuinera sungiusaasuata naammagisimaarpallaanngilaa. Suu. Soorluuna saniliata ikiornerusussaagaluaraa attorunaraluarpaa. Aamma Perumiut arlallit ussersoraluarput. Assersuisut ilaannit arsaq attorneqarsimasoq. Salinas. Salinas. Isertitami aappassaat. Piareeqqanngilaq soorlu. Chilermiut piareeqqannginnerini assersuisui Perumiut målingajalluinnaraluarput. Periarfissangaatsiarsuit atunngitsooqattaarpaat aamma Perumiut isertitseriaraangamik arsaq inissilluarpallaarneq ajoramikku. Suu. Maannamut målmandi ajornannginnaarillattaalaarpoq. Aap. Taavalu Tiilermiut stregiat nummer 9. Pavia Pali. Kampi siullermerni inoqarnerulaarpoq, soorlu inuit isaallattaarujorumaartut aasiit kalaallit unamminissaannut. Neriuutigissavara Inussivik ulikkaarluarumaartoq kalaallit unamminissaannut. Tassa unammineq tulliuttoq kalaallit ingerlariaqqinnissaannut pingaaruteqartorujussuugami. Assa, Erwin Fussmann periarfissaarujussuaq tamaangaannarpaa. Minutsit 10 sinnerupput muminnissamut. Aamma Perumiut sukataarujussuartutut isikkoqanngikkaluarlutik taamaattoq maannamut målinik arfineq-marlunnik siuaqqallutik arsarneq qaqorujoorpaat. Suu. Peru appakaattaraluarpoq arsalli iluamik inaarutaasumik inissinnissaa iluatsinneqattaarlugu. Uani malunnarpoq aamma assammi arsarnermut piginnaasaqarpallaannginnera nunap taassuma. Immaqa massakkut aamma isikkammi arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataapput. Immaqa aamma arsarneq taakani pimoorunneqarneruvoq assammi arsarneq. Immaqa soqutigineqarnera annikitsunnguulluni. Dommerip talini kivippaa. Immaqa tunniussinerit suli marluk pisinnaagaluartut tunniussinerliortoqarpoq. Erwin Fussmann. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Soorlu arsap arsaariarnerani immaqa aangalinerpoq, imaluunniit kiinaatigut eqqortittoorsimanerpoq. Unammineq ingerlaqqissasoq dommeri ingerlaannaq siggarpoq. Annertuumik annersimanera naatsorsuutigisimagunannginnamiuk aammami inuttaa massilluareerpoq. Aamma sakkortutigerpasinngikkaluarpoq, allaat takortaanermut eqqaanarnerugaluarpoq aatsaaginnaq pisoq. Erwin Fussmann minutsini marlunni anisitaavoq. Soorluuna ilaa dommeri aalajangiinera sakkortulaartoq. Aap. Aamma taama pisoqariasaartarami kiilutigut assigiinngitsut annertulaarsimappat arlaannik sakatsinnermi orloqqajaanerusut immaqa taakku iluaqutissaanniunerusut. Jaasinnaasarami. Suu. Chilemiut maannakkut tunioraannertik ingerlateqqippaat, minutsit 6 sekundillu 30 amigaataapput. Ait, målmandi anisimammat Perumiut uani unamminermi isertitami tallimaat isertippaat. Soorluuna ugguarpasittoq Aaron Codina. Aaron Codina ugguarpasikkami periarfissangaatsiarsuanngungajakkaluarpoq. Aarit aamma måli inoqanngillat. Bowlingerlugu isertippaa. Aap. Strikerlugulu. Fernando Bueton. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Peru arfinileraarpoq. Codina ugguatissaqarpoq maannakkut marlunngoreersunik muminnermi. Tunniussinerliorneratigut aatsaaginnaq Peru saassussivoq aamma periarfissangaatsiarsuarmik atorluaanngitsoorneratigut. Joo. Siuliani periarfissarsisoqarluni. Misileeqqikkaluarpoq. Pavia Feliz. Isertitsereersoq Tila maannakkut 13-eraaqqavoq, minutsit arfinilinngortut muminnissamut. Tilermiu kukkullattaaleqqagamik, Peru assersuisui periarfissanik ulikkaartorujussuupput, Tilermiut isaatitsinissaannut. Timikkut aamma nukilaanerungaatsiarnera malunnarami. Nummer 9, Javier Feliz. Speakerip taasaramiuk Fries, uangalu Feliz. Qanoq taasarsimassanerpaat. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataat titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Pablo Baeza nikorfagaluarpoq aatsaaginnaq. Suu. Periarfissangaatsiarsuaq atorluanngitsoorpaat. Aatsaaginnaq Perumiut strafferneranni kinguneqarsinnaalluaraluartoq Pablo Baeza titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu nikorfaneratigut pisoq dommerit eqqumaffiginngitsoorpaat. Tilermiut sukataarluarnissaminnut periarfissaqaraluarput massakkut. Ullut marluk freertussaapput, eqqaariikkattut Coopermiu tikinngitsoornera peqqutigalugu pingasunngorpat unammisussaagaluarpaat aqagulu freerfiulluni. Taamaammat sipaarnissaq imatut pisariaqarpallaarunanngilaq. Kisianni takusinnaavara nummer 19-imi kiatilik Daniel Ayala. Atialersoreerluni maannakkut aniartorpoq, unamminerup sinnera peqataaniarunnaarpasilluni, naluara sumik pissuteqarsimanersoq. Assut malunnarpoq Tilermiut sungiusaasuat Mathiu Caralda sukangasuujuvoq. Joo. Arsartuminut sukangasuumik oqaluussisarpoq. Aamma internationalimi sungiusaasut sakkortoorujussuusinnaasaramik sungiusimalluarpaa taanna pissuseq. Caralda arsarfimmi nammineq pissutsimivut aamma unammisartuugallarami sakkortuuliorsinnaakasiugami. Joo. Arsap tigunissaa sioqqullugu Pablo Baeza ilummut arpalluni aallareersoq. Tunineqarami isertitseriarnissamut periarfissamik atorluaavoq. Strafferlutik isertitseriartussaasimassagaluarpoq una iluatsinngitsuuppat. Suu. Forsman uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Aammalu assersuisup utoqqatserfigivaa. Forsmani aamma arsartut pissanganartuuvoq, pikkorissoq. Sukkasoorujussuullunilu qaangeriaallaqqippoq. Arsaq ingerlaartippaat aammalu eqquinnarlugu. Forsman kiinarorlugu eqqorpaa kisianni. Annertunerusumik annersimannginnami takanna isersimaannarpoq. Arsaq soorluuna aamma taarseqqaalaarniaraat arlaannik nipoqqutattoqalersimannguatsiarmat aajuna arriisinnerani takussavarput. Aatsaannguaq pisoq. Aajuna kiinaarlualaavikkaluarpaa. Assa, torrallaavillugu asserpaa. Tassa taakkua taliatigut saavaninngaanniit tackleriaangamik ulorianartuunngilaq, ajunngitsumik tacklerinerusarput. Timaatigut tiguutigalugu taliatigut. Pissikkaluaraangataluunniit ulorianarneq ajorpoq. Pablo Baeza. Isertitsivoq. Isertitami pingajussaat. Målmandiminit tunillualaavissorneqarpoq. Uani unamminerup tulliuttumi kalaallit unamminissaat, assersuinermi soorluuna Miki Tuku Sørensen amigaataalaarsinnaassasoq unammisaqattaarneri naammassiartornerini. Aammalu Peru strafferlutik isertitseriartussanngorput. Eqqaaniarlugu ajoqusernikuugami Miki Tuku Sørensen. Assersuinermi pingaaruteqarluartoq ilaat. Salinasip straffertoqarnissaanik aalajangiisoqarnera paasisinnaarpasinngikkaluarpaa. Straffi aappassaat. Suu. Iluatsinngilaat. Sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Isuatulerpiaaninngaanniit Elias Sojason uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Peru imaluunniit Chile 18-eraarpoq. 5 sekundit amigaataapput. Misiligaluarlunilu. Chile iluersuatitaarujussuanngikkaluarluni taamaattoq muminnermi 18-6-imik siuaqqasoq. Malinnaaffigereeratsigit muminnermi minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammasseriarpat Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.